الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم egameni lika Allah usolo babalo usozincema. Namhlanje sifunda usura Maryam, naam. Ubani Maryam, ubani Maria chapter isahluko 19 verse number 16. Khankanya kananjalo Muhammad encwadini yeQur'an ibali lika uMaria xa wamkayo kokwabo waya kwindawo engasempuma. So that means uMaria okanye uMariam wemka waye kwindawo engasempuma. Yeah. Impuma yintoni impuma? Impuma? Ntoni? East. East, yeah. Now, ke kaloku wathabatha umkhusane wazahlula kubo, saza thina samthumela ingilosi yethu kuye, yafika kuye ingesimo somntu oyindoda osulungekileyo. Wathi yena, inene mna ndicela ukhuseleko ngosozinceba kuwe, hamba umke kum ukuba uyamoyika ngenene uAllah. So kwafika le ndoda yafika ibeze bani? uMaria alayhi salatu wassalam kanye uMariam alayhi salam. So wathini yena? Wathi hamba kum, wayigxotha intoni? Ingilosi. Singayazi uba sisithunywa sika Allah. So yayisisithunywa sika Allah, siye kuMaria. Yathi yona ingilosi, mna ndisisithunywa esivela enkosini yakho ukuza kunika iindaba ezivuyisayo zomntwana oyinkwenkwe onyulu. Wathi yena, ndingaba nomntwana oyinkwenkwe njani na kungekho ndoda endichukumisileyo? So that means uMaria okanye uMariam wayile ntoni? Wayeli-virgin. Virgin. That means wayetheni? Wayengekaphathwa ngumntu ongutata. You understand? Zangachukumiswa ngumntu oyindoda, ngumntu ongutata. Yaye mna andizanga ndiziphathe kakubi. So that means oko wayeziphathe kakuhle esukela ekukhuleni kwakhe, waye-pure. So waye-pure. Yathi yona ingilosi, yani uJibrayil, kuza kuba njalo inkosi yakho ithi kulula oko kum. Yaye siyakumenza umqondiso ebantwini nenceba ivela kuthi. Yaye lo ngumcimbi osele emiselwe kwangaphambili, wakhawulwa ke waza wamka waya kwindawo ekude. Ke kaloku iintlungu zenimba zamqhubela kwisiqu somthi wesundu. So waya emthini wantoni? Wesundu. Umthi wedate. You understand? So umthi wedate ukhula kwintoni? Indawo ezinjenge-desert. You understand? Laa mithi le i-palm tree. So ukhula i-dates phaa. So waya wathi, yeha ke kum akwaba bendifile phambi kwako oku ndalityalwa. You understand? So bephethwe yintoni? Ezaa nto kuthiwa zintoni? Bathi ntoni umntu ongumama? Kuthiwa ezaa nto umntu ongumama kuthiwa zintoni? Xa elunywa, you understand? Wayelunywa, you understand? Wayelunywa. Kodwa yena wambiza ngaphantsi kwakhe wathi, musa ukuxhalaba, inkosi yakho ikubonelele ngomlambo ezantsi kwakho. So ezantsi kwale ndawo ehleli kwakho ntoni? Umlambo, yani amanzi ahamba, right? Vuthululela ngakuwe isiqu somthi wesundu, uyakuwisela idatilisi ezintsha ezivuthwe phambi kwakho. So Allah subhanahu wa ta'ala, ile ngilosi ithini? Ibrahim makashukumise umthi wedatilisi, then uzawuba ntoni? Eza dates athini? Eza datilisi then ke azitye, then kukhona ntoni? Namanzi. So ukutya namanzi theni? Kukhona. Ngoko ke yitya usele waneliseke. Ke kaloku ukuba ubonene naye nokuba ngubani na kubantu, uyakuthi inene mna ndithabathe isifungo kusozinceba sokuzila, ke andiyi kuthetha namntu namhlanje. So Allah subhanahu wa ta'ala wathini? Makangathethi namntu. After etheni? Kulaa nto yonke yenza angathethi namntu. Noba udibana nabani na
azamxelela uba uzilile Allah subhanahu wa ta'ala. Same applies kunakuthi xa umuntu ekuchukela ufastile uyamchazela uba kutheni ndifastele usozinceba, so andizukwazi. Understand? Xa efuna uphendula uthethe into ezawubreak ifast yakho uyamxelela uba ndifastile. Xa ekuthukisela umxelela uba ndifastile, eze ngomsindo wakho umxelela uba ndifastile. Fastele usozinceba, ndifastele Allah subhanahu wa ta'ala. So andizukwazi awuzukwazi umphendula ngolu hlobo afuna yena uphendule ngalo. You understand? Because utheni uzilile. Waza weza naye umntwana kubantu bakubo emphethe. Bathi bona, yini na Maria, inene wenze into engakufaniswa nanto. Yini na dade bo Harun kanye Aaron, utata wakho wayengeyondoda yakungcola, nomama wakho wayengengumntu oziphethe kakubi. Yena wabakhombisa kuye umntwana. Bathi bona, siza kuthetha njani na nosana olukwi-cradle. I-cradle ke ichaziwe kwi-footnote kwesahluko ku-3 verse 46. So i-cradle ke icacisiwe kwesinye isahluko, but i-cradle yilaa nto ihlala umntana. Must you understand? Yilaa nto ihlala umntana. U-Isa, uYesu, igama kaYesu ngubani? Isa wathi, mna ndisisicaka sika Allah subhanallah. Ndisisicaka sika Allah. So andithi bafuna athethe wenze ntoni ngokuMariam wenze ntoni? Wabathini? Wabakhombisa bani? Umntana. Understand? Wathini yena umntana? Wathetha. So enye miracle owayenzayo uNabi Isa okanye uYesu ngepermission ka-Allah ukuba athethe sengumntana esanduzalwa mos. Esuka naphi? Kulaa ndawo wayekuyo Maria, then wabuyela phi? Ebantwini bakhe. Then abantu bakhe bothuka, hayibo umntana umthatha phi? You understand? Wenze ntoni ngoku? You understand? Bacinga bafana uba ikhondo yenzile etheni wrong. You understand? So wathini? Wathetha umntana. Wathi, mna ndisisicaka sika Allah, undinike isibhalo, wandenza umprofeti. Kananjalo undenze ndasikeleleka naphi na apho ndikhoyo, waza wayalela umthandazo kum namalizo obomi bam ndisaphila. Subhanallah. So uthi yena sicaka sika Allah subhanahu wa ta'ala wamnika incwadi. Yeyiphi incwadi wayinika uNabi Isa alayhi salatu wasalam? iBhayibhile. Yes, iBhayibhile. Wayinika uNabi Isa alayhi salatu wasalam wamnika iBhayibhile, and ke ngoku uthi wandenza umprofeti. So Allah subhanahu wa ta'ala wamenza ntoni? Umprofeti. So akangoThixo ubani? uYesu akangoThixo, umprofeti kaThixo, njengabanye abaprofeti oAbraham nabanye oMoses. Hayi, wayengumprofeti ka-Allah. You understand? Undenze ndanenkathalo kumama wam, yaye akandenzanga ndaba sisingcoli somgabadeli. Uxolo luphezu kwam mhla ndazalwa, mhla ndifayo, mhla ndiya kuvuselwa ebomini. Lowo ngu-Isa, uYesu, unyana kaMariam, lilizwi lenyaniso elo baphikisana ngalo. So after uIsa alayhi salatu wassalam ethethe loo nto, baphikisana ngaloo nto ngelizwi lakhe. Understand? Baphikisana ngelizwi ka-Allah. Baphikisana, hayi omnye wathetha le. Right? Ivo Allah subhanahu wa ta'ala uthini? Uthi ayikho kuka-Allah ukuba athabathe azale unyana, makazukiswe yena xa emisela into usuka athi kuyo ibekho. So Allah subhanahu wa ta'ala xa ifuna ukwenza i-amr, xa ifuna ukwenza into noba yintoni, xa ifuna udala uthini? Mayenzeke, yenzeke. Kun fayakun. Yeah. So Allah subhanahu wa ta'ala uthi mayenzeke, yenzeke. U-Isa wathi, inene u-Allah inkosi yam ukwayinkosi yenu. uYesu wathi, inene u-Allah inkosi yam ukwayinkosi yenu. Ngoko ke khonzani yena. Leyo indlela ethe tye. Zaza iimvaba zahlukana phakathi kwazo ngokunxulumene no-Isa. So bohlukahlukana ngokunxulumene nabani? Nabi Isa. Yeha ke kwabo
bangakholwayo kwindibano yemini enkulu. So abantu abangakholwayo kwindibano enkulu imini yantoni, imini yomgwebo yehake kubo. That means bazoba sengxakini, right? bayakuva babone ngokucace gca, mini bayakuza kuthi, kodwa abenzi bobugwenxa namhlanje basekulahlekeni ngokucacileyo. Balumkise ke ngoko Muhammad ngemini yonxunguphalo nokuzisola, usakuba umcimbi sele kugqityiwe ngawo. Okwakaloku nje basekwimo yokungakhathali yaye abakholwa. Subhanallah. So uIsa alayhi salatu wassalam watsho yena, utsho ngokwakhe uQur'aan uthi Allah nguThixo wam, nani nguThixo wenu. So thandazani bani? Thandazani yena. You understand? So uYesu akathi makuthandazwe yena enziwe uThixo. No, uYesu akangoThixo, rather uYesu kaNabi Isa alayhi salatu wassalam ngumprofeti ka-Allah subhanahu wa ta'ala. AkangoThixo yena self, right? وصلى الله على النبي الأمه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان الله بحمده، سبحان الله بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليه.